мемлекетар еке тир. Лезги чилер, гуьзгуь чилер, вилаятар еке тир. Ахцегь шегьер, Кусар шегьер, Дербент шегьер къеле тир. Ахцегь шегьер, Кусар шегьер, Дербент шегьер къеле тир. Тариф ая гуьрчегвилин, шагьдаларин майданрин. Тариф ая гуьрчегвилин, шагьдаларин майданрин, зиреквилин, эркеквилин, варташендин чубанрин, зиреквилин, эркеквилин, варташендин чубанрин. Гележегдин везиндин ван атӀу яб це вацӀариз. Гележегдин везиндин ван атӀу яб це вацӀариз. Аку къвазва Абулесан, чан гуз яргъи рушариз. Аку къвазва Абулесан, чан гуз яргъи рушариз. Тариф ая гуьрчегвилин, шагьдаларин майданрин. Тариф ая гуьрчегвилин, шагьдаларин майданрин, зиреквилин, эркеквилин, варташендин чубанрин, зиреквилин, эркеквилин, варташендин чубанрин. Ваз кӀандайди са кьве вил я, тамаш чӀехи уьлкведиз. Ваз кӀандайди са кьве вил я, тамаш чӀехи уьлкведиз. Зи лезги чил хвечӀи чил я, вилер буьркьуь бендедиз. Зи лезги чил хвечӀи чил я, вилер буьркьуь бендедиз. Тариф ая гуьрчегвилин, шагьдаларин майданрин. Тариф ая гуьрчегвилин, шагьдаларин майданрин, зиреквилин, эркеквилин, варташендин чубанрин, зиреквилин, эркеквилин, варташендин чубанрин. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Чун алай вахтунда авазва библиотекада Агъа Къартасрин. Инал хуьруьнвияр атана, библиотекада дуьшуьш хьана чал. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Мамедов Къайибег я. Гьа, Къайибег. Хъсан я. Зи тӀвар Телма. Телма. Куьне вуч кӀвалахзава? Зун пенсионер я. Пенсионер я? За кӀвалахар, гьукуматдин кӀвалахар авурди я, Узенра хьайиди я. Узенра почти 16 йис кӀвалахна. Гьалай гуьгъуьниз хтана, хуьруьн къене шофёрвал авуна, комбайнервал авуна, маршрутка хьана, исятда хуьруьн къене яшамиш жезва. Механизатор я? Механизатор я, са гаф широкого профиля. ГьакӀ гьатӀан жезва, широкого механизатор я. Яшамиш жезва хуьре. Анварбег куь вуж я? Анварбег зи стха тир чӀехи. Рагьмет хьурай вичиз. Аллагьди хьурай. Ам заз чидай. Ну, гила къуллугърик кваз, конечно, чиз квез. Ва заз лап Махачкъалада амачир. Да, Архида кӀвалахзава, директор Архида кӀвалахзава гьана. Махачкъалада кӀелнавайди гила. Махачкъалада куьтягьна ва сельхозинститут заочно куьтягьна, пединститут очно ни. Хорошо, куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Телма я, Бабаев Телма. Куьн и библиотекада? Библиотекада заведующий зун. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Балихан. Куьн Вини Къартасрин. Вини Къартасрин. Сара, куьне Вини Къартасра вуч кӀвалахзава? За клубдин заведующий. Клуб, ну, работник культуры, да? Лап хъсан я. Гьи гьалда яшамиш жезва куьн? Яшамиш, пис яшамиш жезвач. Аллагьдиз шукур хьуй, пис яшамиш жезвач. Ахьтин четинвилериз ава лагьайтӀа, вири таб гафар я. Хуьрерихъ исятда девлет ава. Вучиз лагьайтӀа зегьмет чӀугвадай адаз. Зегьмет чӀугуна, вичиз недай артухнава. Ну, гьукуматди, Аллагь рази хьуй гьукуматлани, кьиле авайдалайни, гьадани исятда гузва, гьикьван четинвилер аватӀани, гьада пенсионерриз яб гузва. Гьада вахт-вахтунда вичи пенсия гузва халкьариз. ГьакӀ хьайила хуьруьн къене вуч ава лугьуз, хуьруьн къенез яд ава, газ ава, рехъ ава, экв ава. ГьакӀ хьайила хуьруьхъ исятда кӀан, мад исятда хуьре вуч хьана кӀанда, школа хьана кӀанда, библиотека хьана кӀанда, медпункт хьана. Ну, гьабур чахъ ава, школа исятда данный моментда чи школа агалнава, аялар амач. Аялар амач. Аялар амач, амма не библиотека ава, библиотекадиз патай хтай жегьил аялар къведа, чпиз ктабар къачуда, чпиз инал ихьтин суварар-муварар хьайи вахтунда кӀватӀ жеда, чпи са инал са вуч ятӀани арадал къведа. А чи медпункт, и мегъубда медпункт я. А медпункт, Аллагь рази хьуй чи медпунктдин медсестрайрилайни, гьамани са вахтундани гьада ваъ лагьана, къуллугъ ийизва халкьдиз. Халкь лап от души къуллугъ ийизва халкьдиз. Вичиз гьадан медсестради ваъ лугьудай гаф чидач. Зенг авуна, ша лагьайтӀани, йифиз атайтӀани къведа. ГьакӀ хьайила, ахьтин пис ам авач, дуланажагъ, яшамиш жезва. Гьи гьалара библиотекадин кӀвалах гьикӀ тухузва? Библиотекада Гьа гаф лагьайтӀа, и хуьруьн къене, последний са 8 йисан къене гзаф четин, амма дегишвилер хьана. Чаз рехъ хъсанзавай тушир, рехъ хьана. И къецел са гьа яд гьамиша четин кӀвалах тир. Алап авуртӀа, дегь заманлай гьа яд, чи главади, советди, Хабиб Изудиновича яна скважина, гила са хуьр полностью цел ам хьанва. Бес хьанва. Ахпа интернет гъанва, самый главный, кабельный. Ахпа газ гъанва. Са гуна и жегьилар амукьун патал вири шартӀар и хуьрера за чида, гьа патал вун авунвайди я за чида, комнатди, плитка хьтинди я. Ахпа, ну, это жегьилар лап тӀимил ава, библиотекада гила хуьре вуч авайди кьван, алай хуьруьви яни ман. Авах къвезва, ацукьзава, газет герек хьайила газет къачузва. Къвезвани библиотекадиз? Яда и хуьре авайбур, ну, лавлик хьизватӀа, Совет Союз хьиз гила виш аялар авайди школайра, кьве сменаяр авач, авах къвезвайди. Порядок, порядок библиотекада аквазва инал, подшивкаяр ава, лезги газет, пожалуйста, там. Абур авайди, абур вири чаз Маса газетар ава ина. Ахпа и шашкаяр, шахматар аквазвани? Авайди, абур авайди. Телевизорни ава. Авайди, телевизор чи хуьре клубда лап ава. ХъуьтӀуьз мекьизвачни? Историк хьанвайди ина, ам хуьре тушни, Шихсаидов. Шихсаидов, востоковед, доктор наук, Амриев. Амриев. Гьадалай вилик Рза Шихсаидов. Рза Шихсаидов, гьам чи сифте чӀехи патав министр хьанвайди здравоохранения. Здравоохранения хьанвай Дагъустандин. Гьам Амриди дах. Амрибуру дахди Рза Шихсаидов. Гьам атӀа, ана лап жегьилзамаз кечмиш хьанвайди я, министр, ада хьана медицинадин хьана, ахпа гьана гьам хтанвайди я Дербентдиз главврач яз, гьа главврач хьайила Дербентдин, гьам министрвилиз хьанвай тир. Ахпа ам элкъвена вичи министрвиле экъечӀна, мад хтана главврач хьиз Дербентда, гьана кечмиш хьана жегьил итим яз. Гьана кечмиш хьана, гьана кучуднавай Дербентда. Гьадан гила гада ава Амри Шихсаидов, востоковед. Гьаман кьена мад туш, гьакӀ вахтунда гьадаз гила кьве руш яни, вуч яни ава лугьуз чида, мад а хуьрехъ галаз абуру ам авай туш. ГьакӀ вахтунда куьн чидатӀа, куьн чида, куь башламиша. А Шихсаидовар, абур язва, и тухумар, Мугьаммед Ярагъви авачни бес? Абурукай. Гьабуру, гьа, диде, гьа, абур Шихсаидоври, Алкьвадар. Невеяр лугьуда, невеяр гьабуру, гьа, Шихсаидоври, амма невеяр, гьа, ада, Алкьвадар Гьасан фиди. Невеяр гьабуру, вуч ятӀани ава лугьуда. Абдуллагь аку, Абдуллагь, Алкьвадар Гьасан фиди буба Абдуллагь. Гьадан юлдаш язва и Мугьаммед Ярагъвидин руш. Хуьруьз тӀвар гана куьчейри чи, Риза Шихсаидов. Са чи хуьруьз. Малиха. Куь абур жезвани, куь дуьшуьш жезвани сад-сад? Коллегаяр я, гьар юкъуз аквазвайбур я. Иниз къвезвани куь библиотекайриз? Эхь, зун зи сама ам зун инавай. Эхь, я. Чи са магьле, магьлеяр сад я. Агъна сад я, вини хуьруьз сад, амма 2 километр амач, ани магьледиз. Мехъерар хьайила куьн иниз къвезва. Вири полностью. Дуствал хьанватӀа. Вири квазва. Ну, а как, ну, къавумар хьанва, яни рушар хьанва? Сагърай, чухсагъул, атана къе и хуьрер куьне сагъмишзавайди. Къе къайи беб лагьайвал, чун хуьрер куьне снимахна гьабурни килигзавайди. Чун ютубра килигзава, и центральный телевидениедай кьулухъ чи Дагъустандин. Гьабур къе гила са чаз икӀ ава, сам хьиз абур историяда кьудай кӀвалахар. АтӀа кьил гьина авайди я кьван. Абур пака хтулри гьабур лугьудайди я. Ана чи буба, и буба тӀвар тир лагьана. Ана чи вахъ сад тир эгер авайди телевидение авач, чи да гьа бубайри акъвазай тир эгер. Чкидар кьван авайди. Ана гьабур авач, гила са таки чаз абур авач, гьабур гъиляй хьана кӀандач, и хуьрер. Гьа икӀ хьайила за чидайди жегьиларни хкведа. Хуьрер къалурайла, са четинвал, са четинвални аваз, гьадалай авал, жегьилри хуьре яшамиш хьун патал. Квез хуш яни чна ийизвай кӀвалахар? Лап чаз хуш я. Чаз, зун лично ви передачадиз фадлай фад килигзава. За кьетӀен алтӀалтӀайвал, лугьузва, чухсагъул, Аллагь рази хьуй ви передачадиз, и килигуник, килигуник ашкъи къвезва. Вучиз лагьайтӀа гьана вуна ийизвай ихтилатар, мазмун гьакьван дуьз, герек авай акьуллу ихтилатар я. ГьакӀни мад сеферда зални лугьуз кӀанзава квез чухсагъул, квехъ мадни агалкьунар гзаф хьуй, чандин сагъвал хьуй, яргъал тир уьмуьрар хьуй. ГьакӀ вахтунда чун ви передачадиз от души килигзава. Сара. За и кӀвалах лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и кӀвалах кьиле тухун патал са кьадар расходар физва. АкӀ я, бес расходар чиз расходар заз гьукуматди гузвай туш. Гьабур за зи расчёт, зи счётдал ийизвайди я, вири абур за зи хиве кьазвайди я, заз куьмек гузвайбурни жезва арабир. И лезгияр ава, бизнесменар ава, абур арабир гузма. Ну, в основном за зи хиве кьуна, за тухузвай кӀвалахар абур, за гьа кӀвалахар ийизвай зи халкь патал. Ну, са вуч ятӀани, Телман лагьайвал, ну, ина са вуч ятӀани историяда амукьзавай кӀвалах ава ма. Зи уьмуьр патал, да, зи уьмуьр патал фенвайди я. Урусатда, Къазахстанда, гьана фена пенсия хтана гила жуван хуьре яшамиш. Патал алай инсанди, гъурбатда авай инсанди вил жезвайди ватандал. Ахпа ибуруз килигзава, чна, абуруз килигзава. Килигзавач хьи, Африкада, Африкада килигзава чи передача, Америкада килигзава. Чи комментарияр кхьизва ахпа чпи. И Европада гзаф ава, Къазахстанда, Азербайжанда, кьуд патахъай килигзава, ахпа заз чухсагъул лугьуз виридаз, заз кӀанзавайди гьа гаф я. Я, ваъ, ваъ, чухсагъул. Маса шей заз кӀанзавайди туш, за зи халкь патал зегьмет чӀугвазвайди я. Ну, зак жезвай кӀвалах им я халкь патал, ну, бязи бизнесменар ава еке, абур школаяр эцигзава, рекьер эцигзава, муькъвер эцигзава. Гьахьтин инсанар ама чи лезги халкьдин арада. Ну, зак жезвай кӀвалах им я. Ахпа килигзавайдаз гзаф рази я, квез хуш ятӀа, генани хъсан я. Чна гьеле зак жезмай кьван за кӀвалах ийида. Чухсагъул, чухсагъул. Хъсан я, килигзавайди. Садик лап килигзавайди. Чан сагърай, стхаяр, Аллагьди хуьй куьн. Гьа и хуьр хуьзвай, ина кӀвал хуьзвай, куь тӀебиат хуьзвай, куьн са бязи хуьрериз физ чкӀан кас тамашиз гьакӀ харапӀайризва хвенвай чка хуьрер аватӀа, ЯркӀи пата основной. Инани ава чи Спиканар, виниз фейи хуьрерни ава, Салиянар, Магьмуд хуьрер. Гьабурни чкӀан, цӀелегунар ама. ГьакӀ хьайила, квез Аллагьди сагъвал гурай, куь несилар хтана, гьа и хуьрерал кӀвалер эцигна, дараматар эцигна, чӀехи хизанар кутуна, виликдай хьиз икӀ шадвилелди рахаз, хуьрез авайтӀа, бул берекат галаз яшамиш хьурай, сагъвал хьурай квез чи. Сагърай, чухсагъул. фикир чириз, заз я рушаз чар кхьенва, адан рикӀин фикир чириз. Вун заз тагур дидевай туш, вун заз тагур дидевай туш, накьил хьурай тамир я руш, накьил хьурай тамир я руш. Зун акурла назмаз гьавуз, лаци кефи хамир я руш. Зун акурла назмаз гьавуз, лаци кефи хамир я руш. Бахчада авай илидин тӀал, бахчада авай илидин тӀал, на чи бахча серинарна, на чи бахча серинарна. Са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна, са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна, са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна, са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна. Инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава, гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Гьар инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава, гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Захъ лагьайтӀа, зи бубуйрин икӀ ава, аман миллет хъуьремир зи бубудин. Захъ лагьайтӀа, зи бубуйрин икӀ ава, аман миллет хъуьремир зи бубудин. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гура, алван цуьквер, вири берер ваз гура. Санжар, михек, нуькӀревилер ваз гурай, аман миллет хъуьремир зи бубудин. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гура, алван цуьквер, вири берер ваз гура. Санжар, михек, нуькӀревилер ваз гурай, аман миллет хъуьремир зи бубудин. Такабурлу къацу векьин арада, яру бубу пек туькӀуьр хьиз папада. Такабурлу къацу векьин арада, яру бубу пек туькӀуьр хьиз папада. Ихтибариз жедач завай чарада, аман миллет хъуьремир зи бубудин. Ихтибариз жедач завай чарада, аман миллет хъуьремир зи бубудин. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гура, алван цуьквер, вири берер ваз гура. Санжар, михек, нуькӀревилер ваз гура, аман миллет хъуьремир зи бубудин. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гура, алван цуьквер, вири берер ваз гура. Санжар, михек, нуькӀревилер ваз гура, аман миллет хъуьремир зи бубудин. Мулди цуьквер, къизил гуьлер, дуьньяда авай кьван цуьквер, вири ваз гурай, аман миллет, хъуьремир заз авай са бубуди. Гьуьрметлу душар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Чун алай вахтунда авазва Вини Къартасрин клубда ава чун. Так, куь тӀвар вуж я, стха, куьне вуч кӀвалахзава? Зун клубдин заведующий я. Алай вахтунда. Квехъ са кьве ихтилат ахъай жедачни? Эхь, лугьуз жеда, ялдаш кьван. Чи хуьр чаз исятда алай вахтунда, эгер тарихдиз вил вегьин хьайитӀа, ятӀа переписдиз ма 1886 лагьай йисан ма чаз и са ктаб гьанва, гьана ама, по следам истории ктабда, гьада вахтунин переписда и чи хуьре аваз 111 кӀвал, 646 кас яшамиш жезва. Ибур гьа вахтунин делилар я. Им 1886 лагьай йисан ктаб акъатна са, по следам истории квез ама чиз жеди, гьада винидал алаз лугьузва абур им за ахпа. Я гьадалай гуьгъуьна вуч вири ан хьиз, уьлквед хьиз инани, 934 лагьай йисуз колхозар хьана хуьре. Значит, колхоз хьана хуьруьн, гила хуьруьн майишатдиз заниматься санат. И Вини Къартасрин кьил колхоз авайди? Кьил колхоз хьана гьа вахтунда. Чи хуьруьн колхоз гьа вахтунда тир Куйбышева колхоз. Ахпа чи колхозар хьана, чпи зегьмет чӀугвазвай халкь тир. Ну, ахпа 41 лагьай йисуз хьана дяве, хуьруьн жемят жегьиларни инал алазва чаз ама плакат, ну, гьана вири авач. И хуьряй фена 143 кас дяведиз. Дяведин вахтунда. Ну, гьайиф хьи, гьабурукай 96 касдиз хтун кьисмет хьанвач. Ахпа дяведин гуьгъуьнин йисара хтайбур хуьре чпи зегьмет чӀугун хъувунва. Хуьре 48 лагьай йисуз дяведин гуьгъуьнин йисар, четин йисар тиртӀани эцигнава хуьруьн клуб, ни клуб эцигнава. Дарамат, са чувай дарамат гьа йисуз эцигнавайбур я. И клуб къене авазва ФАП агъа пата. Ну, вичин са клубди дярнава. Ну, гьадалай гуьгъуьнин йисар мад вуч тир, акваз ам я, и СССР-дин вахт тир, вилик физвай, дуланажагъ вири, жегьилар яваш-яваш фена патарал. 66 лагьай йисуз зурзала хьайила, гьа зурзала хьайидалай кьулухъ хуьр куьч хьана чи Агъа Къартас Къазмаяр хуьр хьанва, квез чида, чӀехи хуьр я, основной куьч хьана гьаниз хуьр. Ну, хуьре амукьайбур чпи, гьа 66 лагьай йисалай кьулухъ амукьайбур яшамиш хьанва, исятдани хуьр писзавач, хъсанзава. Хуьруьн къене газ ава, яд ава, рехъни гьа квез акуна, рехъни писзавач хьанва, эхиримжи йисар хьанвайбур я, абур дегишвилер хъсанзава. Ну, зегьмет чӀугвадайдаз хъсанзава, авазва. Яд ава? Ядни авазва, экв ава? Экв ава, ма авазва. Яшамиш жедай дуланажагъ шартӀар авазва. Ну, гьайиф хьи, жегьилар патарал физва, виридаз кӀвалах авач. Ну, кӀвалах аваз тахьуниз килигна жегьилар патарал физва. Ну, школадин гьа чи хуьруьн школада мад са 12 аял я авайди, кӀуьд лагьай классдин, кӀуьд са школада. Ну, гьикӀ ятӀани, ну, чна умуд кутазва хуьрер икӀ хъжедайди, хуьрериз хкведайди, ну, хуьр гила икӀ гъилевиле вегьей дуьз туш. Ну, гьана гила зегьмет чӀугуна атанвай квезни чухсагъул, вучиз лагьайтӀа ина и передачадикай белки са бязибуру икӀ акуна, гьабур икӀ са кӀус фикир-фагьум авур хквен бел хуьрери чаз. Хуьр гьикӀ я хтуна, эцигуникай эхиримжи уже вад-ругуд йисан къене са кӀвал я эцигнавайди. АтӀа СССР чкӀана, ам хьайила хтана гьа чӀавуз хтун хъувуна, ахци хъувуна. Гьа чун гьа йисар хтайбур иниз. Ну, хтана гьа чӀавуз ахци хъувуна хуьре кӀвалер, ну, и последний йисар са кӀвал я, кӀвал са ахци хъувунвайди. Ну, гьайиф я, абур гзаф хьанатӀа хъсан тир, чун шад жеда. Атай хуьр хъсанзава, авазва. Хуьруьнбур кам вуч хьуй исятда? Чи гьар вичин хозяйство. Малар. Крупный малар и лапагар. Къуьлер цазвач, я? Ва къуьлер цадай никӀер уже тамарзал элкъвезва. Векь язавайбуру инлай векь язава. А так исятда квез акуна там акъвазарзава. Азим Шахбазов я, зун чи хуьруьнви я, гьа и районда райком секретарвал яни или райком. Гьада куьмек. Башир Мегьраб хуьруьн райондин первый секретарь хьайи, чи ана второй секретарь, председатель исполкома. Гьам я. Гьам чи хуьруьнви я, гьам Къартас Къазмайрин куьруьнви я, гьам чи гьада беда Шихъ Керим. Гьам квехъ галаз самбар. Чи хуьруьнви ман, Шихъ Керим квехъ галаз постоянно аквазва куь передачайра. Чухсагъул, чи килигзавайди я. Гьам хъсан акьалтӀай передача, чаз такур хуьрер, такур чкаяр акур икӀ Килигиз генани ашукь къвезва. ГьакӀ физвач, хъсанзава. Аллагьди сагъвал гуй кӀанзавайди. Куьхуьре, сара, сара. Гьа Куьхуьре гьахьтин кас акъатна, Азим халу. Акъатнава. Гьадаз вирида гьуьрмет, вирида фикирда ама, памятда ама, гьам хъсан инсан я лагьана. Гьам гьакӀ къалурал хьанатӀани, гьам михьивилелди, честно яшамиш хьанвайди. Гьада взяткаяр, чапхунчивал авунвайди туш. Амма гьакӀан простой инсан гьикӀ яшамиш жеда, гьакӀ яшамиш хьанвайди. Гьада гада шехьтин зи дуст, за гьикӀ яшамиш жеда чизва, гьаман гьахьтинди я. Таб квай туш, чуьнуьхун квай туш, вич инсандин рекье авайди, тир Азим халуни, гьада аялар гьахьтинбур я. Къартасри. Вичиз регьмет хьурай, я Аллагь. Къартасар гьахьтин халкь я. Къартасар гьахьтинбур я. Исятда алай девирда гьана гьахьтин абур авайди я. Исятда кьван авай СВО-дан чи хуьряй, гила за гьабурукай куьтягьна жедач. Кьвед мобилизованныйяр, общий ругуд кас ава вири. Ма кьвед мобилизованныйяр я. А муькуьбур военныйяр, кьвед исятдани гьана ама мобилизованныйяр, садни и чи афганец Багьавдина гада я, хер хьана, хирер хьана хтанва. Ну, чи госпитальда ама, гьа муькуьдини исятда алай вахтунда кьве кас СВО-да аваз иштиракчияр я, сад сифтегьан йикъалай авайди я, муькуьди армиядиз фейиди контракт кхьена добровольно фенвайди. Абур кьве стха яна ава. Ахпа, ну, хуьр, Къартасрин хуьр гьамишанда гьакӀ чеб ашкара хуьр я, хъсан дуьз инсанар ава. Куьхуьре тӀвар ван тракторист авайди, Къади лагьана. Чидайди. Къади халу чидайди. Гьаман Къартасрин муаллим чаз я. Авайди. Гьадин совхозра кӀвалахзавай. Ам тӀвар ван авай тир, дуьз я. Хъсан гадаяр авайди, гьуьрмет авай. Чизва, за са гадаз одноклассник я, чӀехи гада. Мад вуч чизва? Чизва гьа хуьруьн абур, Къартасрин муаллим куьжнавайбур, и патар куьжнавайбур, виридахъ галаз чи связь авайди, гьуьрмет-хатур авайди хуьр, эгер вижнавай чун хьанвайбур туш, къакъатнавайбур туш, ну гьайиф хьи, гьабур хуьр Мегьарамдхуьруьн райондик хьанва, чун Сулейман-Стальский районди, гьаман бине яз икӀ Сулейман-Стальский райондин хуьр хьанвайтӀа, генани хъсан тир. Исятда чун са район жезва, са райондин агьалияр жезва. Играмудин Шамсудинович. Играмудин, вичи я, Гасанов. Дербентда я, главный инженер, главный автобусный паркуни. Гьа са Шагьбазов Куьхуьряй акъатна ма. Гьада квез чухсагъул, гьахьтин инсандиз куьне тербия гана, ам акъатна куь арада. Гьадалди еке чухсагъул. Так, так, исятда хуьр чи. Так, хуьр чи исятда квазва, так, сельский поселениедик, не ругуд хуьрни куь фена, иштирак гамавур. Чи гьаник квазва, хъсанзава, писвач, куьмек авазва. Главадин ятхани, патани, на писвач, хъсанзава. Хъсан хуьр, хъсан хуьр. Хуьр хъсан, хъсан чкадал куь хуьр. Хъсан кӀунтӀ, кӀунтӀ пад аквазвай хъсан, хъсан чуьллер я, тамар я. Яд тан куь хуьре авани тан? Ну, вот чаз яд тан, ма яд хкай ядна чаз. Гила булахар гила эхиримжи йисара къурах хьана, са гуз яд тӀимил хьана, не гила марфарихъди тар хьанва, хъсанзава. ХьанатӀа хтана и хуьруьз жегьилар. Кутуна фермерское хозяйствояр ахъайна. Хуьруьз малар, еке хозяйствояр ахъайна. Ахпа цана кьуьлер, инсанриз кӀвалахдай шартӀар авуна кӀанда. ШартӀар хьайила ахпа и школани аялрай ацӀурна. Аялрай школ, аялар школ, аялар лезги чӀални чир, лезги чӀални чӀални амукьда. ГьакӀ хьанатӀа хъсан тир. Дед чӀал хвена кӀанда, дед чӀал хвена кӀанда. Изи къвалав акъвазнава наградаяр боевой. Исятда куь тӀвар вуж я, стха? Бугьуди. Бугьуди. Квез ибур гьина ганвайди куьне, гьина? Чаз ибур ихтилатдилай кьулухъ присвоить авунвайбур я. АтӀана амаз чаз дуьз лагьайтӀа. АтӀа чка гьина? Афгъанистанда амаз. Акъваз куь Афгъанистанда интернациональный долг кьилиз тунвайди куьне. Дяве хьанвайди, ма точно? Так, дальше. 79-й, 81-й годриз заслужить авурди я, ну. Армиядиз тухвайди я, даже аттестат получать авурди я зун армиядиз, 2 июлдиз. Отпускадиз хтайла, за аттестат ахчурди я, чи школада, Тагърин школада галай за. Гьана аттестат ахчурди я. Исни ирид вацра заслужитьна Афгъанистанда командир отделения яз. Ну, гьа вадеда гьикӀ тирни, Масуд халу, икӀ гьана освободить авурла, са куьмекни килигзавай тушир. ЭкъечӀна хуьруьз къвез кӀанзавайди. Гьана заз ранение хьайи тир, зи абуру са шейни кхьей тавуна хтана, первый чи частунай ахъайдай зун тир. Заз гьа ихьтин раненияр хьана, ибур военный билетри кхьенач. Ну, ахъайнаваз хьана, всё, ахьтин самолётда фидайвал. Дишегьлияр акъатиз хвеши жезва ман. Дяведа авай тир жезвайди ман. Ну, ахпа йисни ирид вад, пуд вацра ракушкада хьайиди я. Служить авурди йисни 10 варз. Кьве вацра гуьгъуьниз майский призывдик акатна. Июлдиз хьун. Второй вацра. ГьакӀ ина чун затӀ кьван ам хьайиди я. Ну, службани за аваз, ну, хъсан фейиди чаз, гьикьван окопра хьанатӀани, палаткайрик хьанатӀани, ну, дружный тир. Чи солдатар гзаф дружный тир. Гьуьрмет авай сад садаз, сад садаз куьмек ийизвай. Ну, исятда авай девирдилай гьа девирда хъсан гьуьрмет авай, гъвечӀи чӀехи чизва. Квез и хуьре ша лугьузвани мероприятияр школада? Физвайди я, 9 майдиз, гьатягърин яна хьана. И формадал, и наградайрал жуван дамах я. Абур къалур гъвечӀи ядруз. ГъвечӀи ядруз чна руьгь кутуна кӀанда, хъсан. Мадана, абур хъсан итимар акатдайла къалурна кӀанда, абур. Ибур гъвечӀи жемир, ибур дамах я ибурал жуван. Гьана гъавурда. Гадани гьина ава? Гада ранение хьана, кӀуьд ранение хьана хтайди я. Гьина? Украинада, СВО-да. Исятда госпиталда ава, гьана, Пятигорскида. И са варз гьана жеда, ахпа июлдиз Питердиз направление гуз лагьанвайди я, Каспийскидин военный частуна, гьана осколкаяр, кьуд осколка кума. Гьабур хкуди четинзавалда юкьва ква. ГьакӀ ина мумкин я лугьузва, даже коляскадиз аватун, икӀ атӀа я лугьузва. ГьакӀ ина вуругай хиве кьаз жезвач, хкудиз жезвач. Питердиз направление гана, гьана хъсан хирургар авайди я лугьузва. Гьаниз гуз лугьузва. Авазва хирургар Москвада, ну, гьанани исятда хъсан больницаяр хьанва. Вучиз Аллагь куьмекрай, чиз, Аллагь куьмекрай. Чан сагъ хьурай. Телман стха, гьикӀ ава вун? Вун Мамадистан иниз вагъа. Агъа магьледани, магьледани. Агъа Телман стха, гьуьрметлу чай кӀвалахзавайди, Агъа Къартасин библиотекада чӀехи. Куь арада алакъаяр ава, гьуьрмет ава. Авайди я. Араяр хвена кӀанда, гьамиша гьуьрмет кӀанда чи къунши хуьрерин, чи лезгийрин хьана кӀанда вообще. Са школа кӀелнавайди я, чун хуьрербур, гьа хуьрербур. Мехъерик вири кӀанда я. Агъана телефонар герек къвезвайди, педал кьена велала, ва хъсанзавайди, гьуьрмет-хатур авайди кьве хуьрени. Сагърай. Хатасари са гафуналди. Ахпа, гьуьрметлу юлдашар, чна и зак русско-лезгинский словарь. И ктаб акъуднавайди зи Эмедин гада я, ам генеральный директор я завод точной механики, Каспийскида кар. Завод иесини гьам я, чӀехи пай абур акцияр гьада авайди. Ахпа гьада вичи шатӀа и ктаб акъудна. Вичи шатӀа и, гьада гьакӀ пайна лезги школайриз, муаллимриз. Ахпа са тӀимил кьабур завни гана ктабар. Дестан вуй хуьрера сад лагьана. Патриотический воспитаниеда кӀвалахзавай. Гьабуруз лагьана цензавай вичи патай. Ахпа зун килигайла квез ктаб къвезва. Я, чухсагъул, чухсагъул. Чан сагъ хьуй, куь чкадална, куь хъсан клубдик кӀвалахни чизва, заз кӀаркӀитар авурла, акваргьалари клубдин кӀвалахзава, инсанарни кӀватӀ жез суварар хьайила. Гьа кӀвалахни кьиле тухун хъия, квехъ агалкьунар хьурай. Им чи патай ваз. Чан сагъ хьуй, квехъни агалкьунар хьуй, куь передачадани квехъ агалкьунар, сагъвални хьуй, кӀанзавай чӀавуз сагъвални, дуьнья ислягьвал абур хьурай, сагъвал гуй, передачаяр гуй, генани ихьтин хци хьуй. Аллагь сагъвал гуй. Гуьлава, са кьве гаф жуван лагь, гьикӀ кунвайди я Къартасар? Къартасар заз тайишзавай хуьрер я, особенно Вини Къартасар. Вучиз лагьайтӀа чарада авай са кӀам я. Ана чун къведай тир и пата. Куь хуьряй лагьайтӀа. Зун татар туш. Тарханри тила, тира. Тира. Ир гатузни тарсара, зулуз тарсара авай, тарсара ханваз къвезвай тир и Къарпасра кӀамуз. И пата туькьуьл кулар авай тир, бу. А кулар атӀудай, ахпа кӀама чумалай жедай тир гзаф. Чун гьамиша инсанар, рушар аквадай тир, чаз ина гьалтдай тир, ихьтин зи, амма кьиле авайди, гьамиша авайтӀа и кӀвалах, и чи пад, им гзаф ихьтин къени хиялар авай, ихьтин рикӀ ачух, зегьмет чӀугвадай халкь я. И пата мад сефер лугьузва за, и намус, намус вини дережада аваз яшамиш жезвай халкь я чи халкь и пад хьиз. Ахпа зун са тӀимил кьван пашман я, короче, хуьрер гъвечӀи жезва, школа, классар амач, аялар тӀимил жезва, но гьакӀ ятӀани и хуьре кӀвалерни ама, Аллагьди хуьй куь кӀвалер хуьзвай, и хуьруьн бине хуьзвай. Куь бине генани къати хьуй, стхаяр, квез я Аллагь, куь хизанар чӀехи хьуй, куь балаяр бахтлу хьурай. Квез я Аллагь, лап мягькем дувулар галаз яшамиш жедай сагъвал хьурай и хуьре. Жуван лезги хуьре. Инсанар гила хуьрер ичӀи хьанва, гзаф хуьрер кьунала, Магьмуд хуьр, Нулла, ЦӀара хуьр, и пата рагъан кайитӀа. АтӀа Ярагъ, Чантар хуьр, атӀа патаз фид Ярагъар, чун гьаниз фидан хуьрер амач. Вини Ярагъар, и ЯркӀа патаз фидан вообще гзаф чӀехи хуьрер амач, жаваб гьабурун хъсан климатдиз, тӀебиатдиз хъсан шартӀар авай хъсан хуьрер я. И куь хуьр гила Къартасай Кьасумхуьряй кьван яргъана авач, и хуьр хьана хьайи, рехъ хьана хьайитӀа, и хуьр гзаф хъсан, прекрасный чкада ава. Квез гьа ихьтин шей, и хуьрер гьикьван хъсан яз, валлагь, гьава, гьа тух жезвач и гьавадал, агъа патахъай атайла, гьахьтин гьава ава ина. И чкаяр акурла, белки шегьерра, белки ваъ, хкведайди. Хкведайди. Шегьерра яшамиш жедай къайда амай туш, нефес къачудай чка амай туш, продукт амай туш, какаярни кваз искусственныйяр я, чехаза. ГьакӀ хьайила, гьакӀ хьайила, я Аллагь, чи жегьилриз, чи несилриз гьахьтин кьилиз фикир атана, чпи хуьрериз хтана, чпиз дараматар цӀийидай сагъвал хьурай. За мад сефер лугьузва, чубарукай, зи чи гьаятда чубарук ама. Шумуд йис я чун Урусатдай хтана, уже 20 йис жезва. 20 йис я, стхаяр, чубарукар гьар йисуз чи гьаятдиз хквезва. Гьабур чкаяр, гьа чкаяр кьацӀурни, кьвед хкведа гьар йисуз. Шарагарна хъана хъфида абур. Мад къведа, мад лугьуда, мад хкведа. Чубарукдиз вичин муг гьакьван ширинзава. Вучиз чи аялри, чи несилри чаз икьван иер ерияр ширинзавач? Ихьтин ерийриз телевизордай хьи, ой, Швейцария гьа лугьуда. И Швейцарияр вучтинбур я, стхаяр, ихьтин къе авай гьава, и къацу векь, тар-там, хъсан къайи ятар, ибур гадарун чаз гунагь я. Ибур чаз гьакӀ жагъанвайбур туш, ибур чи бубайри, чи лезгийрин полководец Гьажи Давуда, рагьмет хьуй вичиз, вичин таяр, вичин ихьтин лезгияр жагъурна, маса тайифаярни жагъурна, хвенвайди чун паталди, чаз хьуй лагьана. Чаз, несилриз амукьрай лагьана, чарадин гъиле тахьуй лагьана, чпи чанар ганвайбур авайди. И чилер чна къе гадарна, гадарна, там, тар, гьикӀ хьана, тамузар хвена, багълар авайди, гьикӀ. Виликдай чун некьияр гъиз фидай тир, сад-кьве тар тир, ацӀана жедай тир некьияр аялриз. Гила инсандиз гьа тамуз гьахьдай возможность амач, вучиз лагьайтӀа иесияр тӀимил жезва. Аллагь чи иеси, чи хуьруьн, чи лезги халкь, аялар, чи жегьилар, шегьерра авайбур, гьана чпиз кӀвалахарни авурай, гьана чпиз къазанмишни авурай, ну, гатуз хтана жуван ватандал са кӀвал эцигна яшамиш жедай сагъвал хьурай. Гьахьтин рикӀ хьуй чи, гьахьтин рикӀ хьуй чи гьар са лезгидин рикӀе, къене гьахьтин хиял хьуй, гьахьтин гьар садан кьиле. Сагъ-саламат хьурай, ислягьвал хьурай, и чи СВО-да авай чи жегьиларни, ибуруз рагьмет хьуй, гьар сеферда рагьмет хьуй, я диде-бубадиз, я Аллагь, им гзаф залум, хажалатдин кар я, гьелбетда, рикӀелай алатдай туш, чакай жедай кӀвалах авач, Аллагьди гъилевайди вири. Амайбур, чан алайбур сагъ-саламатдиз хтана чпи ватанра, гьа и чи чилерал, чи лезги чилерал чпи дувулар мягькем авуна яшамиш жедай сагъвал хьурай чи халкьдиз, я Аллагь. Чухсагъул квез. Маса вуч лугьузва, атана, акуна, ингье, и куь передача гила килигда, гьич килигдачтӀа, мад, са миллиард гзаф зрителар авазва. Квезни чухсагъул. Аквада, квезни чухсагъул, са бязибуруз хуьр курбер рикӀел хквез вичин абур ерияр, рикӀелай алатнавайбур аваз хьайитӀа ахьтин. Хъсан ам я, хъсан, месела, лап хъсан. Квезни чухсагъул, куь чанар сагърай, квез Аллагьди сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, чна чи рубрика кхьена куьтягьна, квез чухсагъул. Квехъ агалкьунар хьурай. Рубрика кхьейди зун я, отставкада полковник Махсуд Махмудов, ЦӀийи Макьави. Сагърай.